Silav û terhîb we tevahiya lê ev kesê ku ew jî xizmet dike bi rastî ev qenewat in Efrîniyek yan jî Rûdaw yan jî 24 kesê ku hazir bûne Alan Production gelek zor zor spas Doktor gelek spas kesek heye yanî dibê ez negihîştim bi mafê xwe ez dixwazim çevkekê ji wî re bibîsim ji bo dawek xas me jêr şand û telbiya kir bernamcê Teşwîş Fîras Mehmûd Fîras Mehmûd tiştekî pir hêja ye gelek spas bo kek Fîras. Teme xetf Fîras Mehmûd dijminê xwe pir in. Em te teşekur dikin Fîras bes be'tna lek selam û tehiyye. لا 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 نحن بس بعثنا لك سلام ورحبنا فيك تحية لك زقفوا له فراس. Erê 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 way way sax. Fîras me xwast di navberiyê da programê me înşallah pêş da wê zer xwe re diya kirin. Ez dixwazim gotinekê bo Fîras ema di deq bi te re ne di deqa bi te re ne Fîras îşekê dilê xwe yan jî terhîb yan çi ye bi te re yan wek dibê çû tu fersendê didê xelkê em kî fersendê bi te din yanî. Di deqa di deqa dengê min Milo orê kêr berg. Ez tim dibêm merhaba. Ez pir bi erebî dem dikim. Xêr e. Ji min me qeherin. Evo tiştekî evo mişkilok bi min re heye û hel nobê û notê helkirin. Ge Kurdistan hat çorçobê hat çorçêbê se ez kê tim bi erebî dem dikim. Xêr e. Men şebbe ala şey'en شاب عليه الاستاذنا الكبير اللي عمل كتاب عن الحكم والعبر بيعرف اكثر مني تلاميذك نحن. Ez tim dibîm ku darima dibîm Efrîn oylok mazina. Go min vê tiştê de hesin lenî belkî mû ji hevdû nos dikin win li Efrîn mezin bîne yo win li gundê di Efrîn mezin bîne. Lê ez el Eşrefiyê bîm foq firin Ebû Zekwan li Şêx Mesûd Şerqî bîm. Ez diçîm mesreh emrê min dew du solî. Digotin lêş em tehkî kelmê bil Kurdî. Me digot tamam em elimîn bi şekil akademî. Paşê em çîn şomê. Ez ser Efrîn den dikim bes ez jî têm du deqe te got. Li het hela 55 saniye raho. Ez çîm şomê ma qedemet. Ewel car ez va şorna dibîm li enî hone mekan akademî Körperlîş em hevde dibînin. Lê ser lê ser Facebookê ez va şorayê ismîş bikim winkê giştik jê ji min biqeherin. بالمختصر من خو ناقدو من دي اتحاد الكتاب العرب من من خو ناقدو من دي جي نقابة الفنانين. Ez çûm فرقة باليه باليه دانس تياتر من شيكر للشومي مسلسل الجوارح كلكم بتعرفوه هي فرقتنا واجزائه ايخو شهادة كرن لبر قوتر خو شهادة كن جير بين رجلين الحصاني الدعوس هي فرقتنا هي تدريباتنا. ويتشو غير دقوتن ترقصي تذكر مرقص لمسرح نوفيخو. فهاو تشتو جمرو نادي هيشتن انه امكانياتي خو تشتيخو مدكر صار كده كجو مسرحي تشيكم. ليه مع الاسف دنيا هوت جوروندن كل العائلات العفرينيه صارت عائله وحده بالمهجر. العباره كيف بدي اقولها بالكردي عزيز زونم مع جشتك ام بون تاك بس لدارفو عم بين فعلا مول بدك بس لدارفونا. فاز كده دارم بالترحيب اللي صار معي احزنني كثيرا الاستاذ اللي كان عم يترحب هون. انا دمعتي كانت كنت عم خبيها عن زوجتي شيرين ايبش كنت عم خبي دمعتي. انا متفاجئ برا تحت وعد 20 ثانية وراح تخلص الرسالة. جير أستاذ رشاد دقوت الأستاذ فلان مصطفى رشيد والدكتور فلان أي سادك بوف كمان فو خلكونا قشتك نوص نادكر لأني تم خود كشت معني أز بعلمن. فما كان في منابر ثقافية لحتى أشوفهم. أنا كنت روح على يوسف نت لحتى أتصفح تيراج عفرين وما في ببيتنا ساكنين نحن بريف الأشرفية مو لسه بالأشرفية. يعني كنا نجيب المي بالسوتير ويتشو غير تجيب يوسف نت من تحميل ذكر الصفحات من تحميل ذكر والمول اسكونم اوفلاين ليسيركم اساكم چه زماني كردي چه در einzelne selbstständig ويتشو غير فوش ونما بكرمجينا دزوني ليفر از خدا حسمنكو از دو اورتي عفرينم بروح على بون دوسلدورف كولن باي محلات. صار عندنا منبر اسمه عفرين 1 لك مستقل لك انت عم تفهم علي مستقل دنگه ما دقينا حارجيو وفحاسي و... تمام. هاي رسالتي عفرين عويلوك مازنة الكل بيعرف بعضهم فنصكم متجوزين من بعضهم وكلكم بتعرفوا بعضهم. تحياتي بوساتي لكم جميعا بتشرف اني انا ابنكم. انا بعتذر بدون تحضير هيك عملت هيك جبتك على السريع يعني قصير عفوا قا خبري تجي جيتنا ما جو هندو بيخطف كرن قال لك سباس. Ceddî mamoste Fîras Mehmûd mutabaa kin. Î bernamej teşwîş û niha jî ecer bi bernamcî bazar. Tiştên xetîr, cerî, xeber didê bi xwedê ez si sal ne, wê rojê me vevdir den dikir me digot si sal ne, e nehûrim, e nehûrim, pir tiştin hene e nehûrim. Fe çep kin hêca bo cûretî gindê. Gelek spas û taqemî Efrîn yek tev da. Ji bilindiya Şêx Berket Kurdaxê silav dikim. Ji bilindiya Şêx Berket Kurdaxê silav dikim. Em çareke dî vedigerin zerxa mamoste Perîşan. Sala 1948 hatibû dinê lê hema piraniya jiyana xwe yî bi kar li bajarê Reqê derbas kiribû. Gelekin tiştê wî hema ji bi lez ez didim xuyakirin. Endamek bû ji Sendekaya Hunera Bedew yê Sûriyê, endamek bû ji Komela Hunera Dîtbarî yê Fransa Spadem, endamek bû ji Komela Hevalên Hunerê li Nant, Bajarê Nant endamek bû ji Munezama UNESCO ê hunermendên navnetewî. Gelek tiştê wî hene lê hema hinek ji wek divê mearidid wî Sentera Çandiyê Reqê sala 1981, Sentera Çandiyê Hesekê 1983, Parîs Sentera Navnetewî 1993, Parîs 1994, li Sentera Çandî ê Îspanî 1991. Maşallah gelek in pir hene ez pir em nexwe dirêjî bi derengî jî Bi ket. temamî em kênin li ser înternetê bi temamî li ser mewqeyê jî hazir e Ê yanî. were xuyakirin. Hunermendê dîtbarî yan jî. Hunermendê şwîkar El-Fenan El-Teşkîlî Înayet Ettar. Înayet Ettar ji gundê Birîmce. Ji ber va wê zerxa malpera Têrêj Efrîn wê bibê yan jî hazir bû ji ber hinekî zehmetî tunduristiya wî ne baş e. Mamoste Înayet Ettar, Biradar Reşad Yûsif. Hunermend Reşad Yûsif mamoste kerem bikin ser şanoyê ji bo zerxa hunermendê şiwîkar yan jî El-Fenan El-Teşkîlî Înayet Ettar. Kek Em Reşad. tenduristiyê ji wî re dixwazin niha belkî li ser telefonê jî deynke. Bi Xwedê di nexweşxaneyê de bû em silametiyê jê re dixwazin. Qijîma û aşka û kosa û hewlîlê bi eraba û cela û bêrîm cewqîlê. Zerxa malpera Têrêj Efrîn em diyarî dikin bo El-Fenan El-Teşkîlî hunermendê şwîkar Înayet Ettar hêvîdar in ku niha yanî hinekî tunduristiya wî jî ne gelkî baş e. Ji ber wî va jî biradar Yûsif, Reşad Yûsif ew zerxa wî teslîm dibê. Şev baş. Dihonî êvarê me bi Înayat re deng kir. Înayat bi xwe hevalekî min û kevn e yanê. Tê bîra min Înayat ev zarok bûm dihat cem min mal bavê min min re digot yaw hevalekî bi emrê min hevalê te ye ew çawa dimeşê wisa. Înayat bi zaroka re zarok bû bi kesên bi emrê mezin mezin bû bi kala re kal bû bi zaroka re zarok bû. Ji ber welê Înayat silavê xwe gelek ji gelê Efrînê re heye û bi taybetî dihûnî min pê re axift tenduristiya wî hinkî xerab e. Ji ber welê lûbirîna xwe dixwaze yanî îtîzara xwe dixwaze nikarî bihata. Ji min re got û silavê xwe ji gelek ji we re hene ge ez kanibim ji ber wî xilata Tîrêja Efrîn bigirim. Em jî spasiya te dikin û saxiyê ji mamoste Înayet Ettar. Me muhawele kir ku em jê re lê din lê ema hinekî yar zar telefon nekire. Carekê dî jî telefona me girt em ê jê re dengê wî bi zindî ji we re xuya bikin. Spas kek Reşad û em careke dî vê digirin ser xwe. Stran û qeydan bixwaz ji şerê û nazî û peyda. Vê vê ku bixwîne û derbasî dibistana huneriyê be bû hunermend bû hunermendekî şêwekar. Sala 1968 li gundê Bênê hatibû dinê. Pêşengehên wî gelek hebûn li Efrînê û li welatê Almanya jî hinek pêşengeh pê re bibû. Lê niha jî hema bi lez em me got em didin xuyakirin. Derbasbûna me, me dî berhemên wî, her tiştê wî me diyan û û tiştî pir xweş û şêrîn û delal ji me re hazir kiribûn, amade kiribû. Ez yek jê spasiya wî gelek dikim bi pir tişta re bû ku ev îşev, ev şeva jî ava bibe. Bi rastî ji xwîdanê û hetanî pir tiştên din pir li xwe êşand ku ev şeva ava bibe. Me got em pir bi derengî jî ket em naxwazin zêde jî bikin. Şêwekar, hunermend. Bavê Alan. Elo. Hêvîdar im ku bavê Alan yê ku bi rastî xizmet kirî û xizmet dike hîn li Efrîn jî. Zeki Îso kerem bik. Mamoste Zeki Îso tu bi xêr hatî. Çiqinek nan, mûj û bastiqan hazir kir. Li hespê tev min sîwar be, omîda min min av kelke. Çayê kurmênc lê bipirse, her gundekî seredan kir. Em yê heft berçid meydana xizên basofan û xersa def û zirne dengê çûkan Bi rastî piştî ev kesit min pîşê xwe dîne ez dibînim min tu kar nekirî û li ber hember karê wana ez dibînim karê min tiştekî gelek hindik e. Lê spasiyak ji dil da ji bavê têrê ji re Ci da min nav vê kesid bilind û ez pir pir serbilind im bi nav vê kesid hêca de ez hatim dîndin. Spas ji we re. Em jî pir spasiya te dikin. Yê Zekî Îsol vê alî bû gelek spar gelek spas û Yûsif Bekir Ev ku tiştê ku hemû tiştên Efrînê tê da tê xuyakirin. Tabloyeke gelek zengîn e û her tiştên xweş tê de ne. Yanî bi xwe tiştî fennî teşkîlî zêdetir fehm nakin belkî min bêtir ji me fehm dikin. Bi xwedê ew jî ew jî çêroka Efrînê xuya dike, êşeka Efrînê tev de xuya dike. Di vê tabloyê de şêwekarê delal Yûsif Bekir em spasiya wî jî dikin. Nav me de niha hazir e. Wey ser çava mamoste mamoste û şêwekarê delal Înayet Ettar pîroz be zirxa te. Tu kane zindî be axfê milet li hember te ye ez kê mîkrofonê bidime ber. Berê kê hûn e qusirê af kin welay ez nikanê bihatama. Milet bi te re ye, ti kinê du şûr wek dibê gotin xwe bike ji bo kesên ku te guhdar dikin. Kerem bike mamoste Înayet Ettar. Dê silav û rêz ji we re ji vê minasebê re û mamosteyî ki pê re bûye yanê yanê berê me xelkî xerîb teqdîr dikir niha artan Bi kurmancê xwe yanê em pê îftîxar dikin gi mitrê bikin pê gi. Azifek be, ge fenanekî teşkîlî be yanê ev xetwa min pir eciband û welehî ez bikanîba bibata merdê xwe. Dest silavê min ji giya re û ez bimbarekî dikim gî ê ge yanê ge diplomin birine, ge hediyan birine, ge teqdîrin birine. Ez ji wan giya teqdîr û dest silavê min zotî jî di wan re jî vanin dî elamî derge navê me bela dikin yanê. Destke bêm çi Xwedê ji we razî be. Çepkin hêca, çepkin hêca bo mamoste Inayet. Ev çepkina jî ji bo te ne. Ser çava yani ev dengê te bîstine? Ha ha dengê te dibîsin û te jî dengê çepkê wan bîstine. Ser çava erê wellahî. Ê gelek spas saet û saet û te xweş bê em niha ahengê xwe berdewam dikin û careke din çepkin hêca bo mamoste Inayet Ettar em pir spas dikin. Hunermendek bû, bi zarokî fêrî stranê bû, aşiqê tembûrê bû, pir tiştên wî xweş û delal hebû, hînî biçûk bû, por dirêj bû, hevalê hunermendên bedew bû, mezin bû. Lê bi rastî her mezin bû tiştên wî, berhemên wî derketin, pir hêjan bûn, bêtir li ser welêt, li ser netew, li ser axê, li ser her tiştê di pîroz. Ji ber wê gava li ser welatê xwe stira hate qedexekirin, li nav welat hate qedexekirin û çiqas ciyê firotanê kasêta ciyê kasêta hatin girtin bi sedema wî kesî. Ji helbestên navdar Cegerxwîn, Kerîmo û hin helbestvanên din tiştên xweş gotin bi dengê xwe yî şêrîn û delal. Navê wî Hikmet Cemîl bû lê Biryara derketina ji welêt belkî wek dibên îdam jî li ser hebû. Loma biçûkanî derket ji welatê xwe û hate xurbetiyê derbasî dûriyê bû. Lê hetanî îro tim û tim digazî û dinalî û ban dikir li ser welatê xwe û tiyê wî tiştî ye. La li navê wî bide xuyakirin ya reht. Temam. Bi Xwedê hajê jî nîne. Yanî hajê jî tune ku em îro zerxe diyarî dikin. Ez nizam ku hûn bêtir dibînin tim êşek didî digot miletî min qedrê belkî min nadê min. Fe îro me qedrê bê ku zanibê me îro qedir dayî wî hunermendî. Zerxa malpera Têrêj Efrîn em diyarî hunermendîkî dikin, hunermendê hêja Bangîn Efrînî Hikmet Cemîl. Welat û Kurdistan. Binêr Kurdistan tevda bixwîne. Şoreş. Pîroz. Qamişlo. Xebera hunermend Hikmet Cemîl jê nîne. Hêvîdar im ku dikarin. Em vê zerxê diyar dikin. Me dawet li kiribû me got em ê jê re surprizekî li vê derê çêkin. Mufacaakê çêkin lê ema înşala hunermendê din jî wê. Birader Celal Alo ew ê xelata hunermendê me yê delal bistîne. Kerem tu bi xêr hatî. Ay dengê xweş, ay dengê xweş. Wey tu bi xêr hatî kekê Celal, fermo. Li xwişk û birayê dizana Rakin xetîrê azadiyê Pîroz kin pak rawara Pîroz kin dayika dil kovan Li xwişk û birayê dizana Pîroz, pîroz, pîroz belgelê medya Pîroz, pîroz, pîroz be ji bo me hemiya Muqame sware li hespê Xweş govendî dayerê Muqame sware li hespê Xweş govendî dayerê Safe bejin zirave Hozan Evdal Zeynê Safe bejin zirave Hozan Evdal Zeynê. Mîvanên delal ehlen we sehlen roja şeva we baş bê. Ev mufacea ji min re fe'len ez xeberê min tune bû welakin ez ê va mufaceeyê bi hunermendê me Kurda Bangîn pêgînimê înşeallah û saeta we giya xweş û silavê Bangîn ez ê. ji we re bineqlînim înşallah û biwegînim. Ez ê xeberê pê dimê taban ekîd. Yala saeta we xweş bimînin bi xêr û xweşiyê de. Dengê xweş. Lê berê giyo ez ê bêm ji gundê Hec Xelîl. Ji nav gundê Hec Xelîl derket. Lê ew jî aşiqekî bedew bû. Hezkiriyê tembûrê bû. Hezkiriyê hunerê bû. Bi şevan şev derbas dikirin. Ew jî tevlî hunermendên ji xwe meztir meşiya û tevlî wan û roj bi roj navê wî bilind dibû û berhemên wî xweş bi deng û tembûra xwe navdayî bû û îro jî di nav me de hazir e. Welatekî dûr ji welatekî din hat. Tunduristiyeke baş jî em jê re dixwazin. Stranên wî gelek bûn û pir tişt ji awazan dabû hunermendên me, dengbêjên me. Xebat Teyfûr. Xebat Tey erê yek jê Xebat Teyfûr û gelek gelek yanî gelek birine. Lê stranek Osman Can jî Osman Can jî dayî Osman Can jî. Pir birine yanî hunermendê me gelek birine. Lê strana ê herî bi nav û deng Xwezya. Xwezya. Xwezya têrekî bas mama. De were bi wa kenê şêrîn. Destkutenek pir baş. Destkutenek pir baş. Û ez hêvîdar im ku cihê xwe girtî bê hunermendê Kurd yê bi nav û deng û piştî 15 sal îro em dibînin hunermend Semîr Elî. Semîr Elî hunermendê bi nav û deng û gewre. Wey pîroz be, pîroz be. Çepikên wey hane ji dil. Zerxa malpera Têrêj Efrîn em diyarî hunermend û awazvanê Kurd Semîr Elî dikin. Gelek spas û şerefek mezin e û bilind e îro em li hember te ne em îro sekinîn li vê dê piştî 15 sal jî ku me tu dît yanî. Bes em nêlin deng ke bila dey neke. Strê. Dengê wî bi stranî tev tembûra xwe. Çevkin hêca, çevkin hêca wê stranê. Bi rastî yanê li hember camêrên wek we bi rastî şerefek ji min re ye. Di nav we de me. Spas. Pir spas. Spasê didiyê ji herêma min re hîro ez xilat kirim. Ev jî bi rastî şahiya min e berdî 50 salî ez pir kêfxweş im. Pir spas. Buhara te hat Bahûz û sar bû Bahûz û sar bû Bahûz û sar bû Adara te hat Çav sûr û har bû Çav sûr û har bû Çav sûr û har bû. Tav û barana te ne wek her car bû. Ne pişkuvîn gulên te xemgîn û jar bû. Tav û barana te ne wek her car. Ne pişkuvîn gulên te xemgîn û jar bûn Efrîna min xemgîna min Efrîna min xemgîna min. Çav zeytûna min, gulbeybûna min, Efrîna min, çelenga min, Çav zeytûna min, gulbeybûna min. Agir berdan wan xeml û rengên te, xeml û rengên te, xeml û rengên te, xeml û rengên te. Hov û xwînxwar ketin çiyay û gundên te. Çiyay û gundên te, çiyay û gundên te. Bi hesin girêdan dest û lingên te. Perçe kirin sîng û cihên çelengên te. Bi hesin girêdan dest û lingên te. Perçe kirin sîng û cihên çelengên te. Efrîna min, xemgîna min. Efrîna min, xemgîna min. Gulbeybûna min, çav zeytûna min. Efrîna min, xemgîna min, gulbeybûna min, çelenga min. Efrîna min, gulbeybûna min, çav zeytûna min, gulbeybûna min. Spas ji bo we, saet xweş. We çepkê we destkutan. Çepikên we. Wey spas Koma Armanc. Ji.